Belai kino duku nangzengba kha nangzengnai khairokma hingsa bili kasai phaikwa durai sora komlapura amchani jamir debormon bihik thongro klaijak sa khami angine belai kino kuri nukhungni borok jamir debormon bini amabo kuri bini bohba kuri bebang thei thangma kya tau bini logini bo bohba kuri bo kuni tongloi sao belai kino kuri nukhungni borok lukurok je mama kisa Chubadi abo sa khami ang kalai tau thongro klaijak borok jaga jomi bo halbai borok nabi suka orang kusa kuri suka skill no bon mobile number jak Lukurok Kisa borok no contact khai bon Kisa suba su khaji borok tabuk tom ko kozar kha khaine ji bang ngoi kha doctor nai man mong paikha account ni rang se sung thamai ka nge taban jotno no luku basiron jotno koyu dada bai sung no jotno no ansere okra chakra no anu chubajak di anu khairoi jak di ani no ro nai di chukichu kobai ro chuli ano gorib jak ani no ro nai di yang no ro video khaina sau chatti gino nai di ani nok rok tigisu nai di naya yakne koro sadi ang nong na video chagoi do kisu ani nok nai di naya yakne no nai di ani nok kisu naya yakne ta kore kok sadi anu khairok jadi ani nok kichi nok mairam kurui rang pusi paikha chanani nunani rok sob kisu payo nang na rong na side tongo kai ani bihigni sori kamaya 7 mas rok ungkhana basi dinani phan bono don hospital go naikha rang rok paikha paralysis typhoid Wngjak kai yakung yaruk tungplawo hingka pore mokolo koktutingo bokrok sajago bokrok tungo hitkai hor thumaya chaimeyango mai chaimanliya kiji chasi himanliya sob kisungo ses tore ani nok thon naidi kisu nayang nang nom request khayo ano ama baba sunjatono mani soman jato nanu Chubadi khairok jak di ang norono koyu no sau so kisu pore pore nadi ang nong bidi so kisu ani bihini bosori kamaya junu Kisa Chubajak di norona jotono sau koijago anu khairok jak di anu khairok nei norona Chubajak di Kisa ang nong sau amma babon soman te bubagaraj no bang rukus klayo maharaja no bang koyo anu Chubadi anu phain chini no phain ne fedi juno rang pusi Chubajak di angosono maharaja no koijawo chini no phai juno naijak di Chubajak di jotno maharaja nang jeja tongong tho phain nai phainani ani burini ani bihigni onek obostha kahil men hingkai te tom hinani ani buri sori kamaya ang jotno no koyo bubagara sungno ang anu subanani bagoi an drug doctor naibai kha doctor naibai yakhnoi tarpore thoi porikha khaika khayo yakhnoi normal arpore desa noko phayo yakhnoi barik teo bariwo bari mambar mentaw ka bisna klai tongo hite tome hinai jotna nang khulumbo yakhnoi jotna nang request khlayo ani mani ma baba ni soman rok ani sare okra chakra rok sini soman rok ang jotna no koijawo juno Chubajak di juno Chubadi tabu Chubaba khone juno goiri di hinoi rang pusa dig juno nahar di joto haste tongnai chini maharaja no koyo ang chini bubagara no juno rang pusa dig juno Chubanani bagoi bonang request khlayo juno help khaitong juno Chubadi hinoi tengkata tom juno kahang ke Chubathong gaite tom chini joto tibram thani boro rong joto no ang koi mung koi jaru ano rang pusa Chubadi
ani boro isim hai 7 mas ong titing ka hayama maisai maya khioi maya leptino thang maya tarang nijine tuku dinani nojine sopkisu khainani tesi no tane nunani bahut kosto bonang nai nugoi nai kamo thang maya khibioi saichung no sopkisu khaitong nang naikin khaya nango abon bogoi chunglet kamo thangkaisi sajangnani kamo thai ka sajaya sago rang puisa ko mane joto rang puisa kauni joto paibe kya abone bagai ang jotno request khaya an subajak di abone bagai sopkisu lo ano request khalai di request khalai on nang subajago